Selâm aleyküm, bugün Qırım işğaliniñ 994-nci künü. Bugün böyle haberlernen tanış etmege azırmız. Ukraina ve Avropa arasında vizasız rejim kirsetilecek. Bu sual tek kün tertibine qoyulması qaldı. Qırımda qırımtatarlarnıñ sabası tintüv ve yaqalanuvlardan başlandı. Em büyükler, em kiçiklerni tizge qoydılar. Ukraina Yuqarı Şurası ATR telekanalı içün para ayırdı. 227 za, Rişenye prınâto. Avropa Birliginiñ Şurası ukrainler içün viza rejimi red etilüvine razılıq bergen. Yaqın vaqıtta bu sualni endi Avropa parlamentariyleri baqmaq kerek. Ukraina vatandaşları 180 kün içerisinde 90 kün devamında vizasız Avropa memleketlerinde buluna bilecektir. Avropa Birligi tarafından qoyulğan şartlarnı Ukraina akimiyeti becergeni bildirile. Şimdi Avropa viza rejimi toqtatıluvınen oğraşacaq institutnı belgilemek kerek. Biz ümüt etkenimizge köre, yaqın vaqıtta ötkerilecek Avropa Şurasınıñ toplaşuvında bu sual baqılacaqtır. Avropa parlamentiniñ deputatları buna azırlar. Bu sual tek kün tertibine qoyulması qaldı. Böyle qarar qabul etilgeni pek güzel, men onı alğışlayım. Qırımda saba tintüv ve yaqalanuvlardan başlandı. Rus polis hadimleri Aqmescit civarındaki Sofiyevka köyünde yaşağan Yusuf adlı iş adamınıñ evine kelgenler. Neticede oğlunı yaqalap polis bölügine alıp ketkenler. Şu vaqıtı rus taqiqatçıları Bağçasaray rayonınıñ Hanış, Otrâdnoye, köyünde yaşağan diger iş adamı Şerif Ganiyevniñ evine kelip, diniy kitap, afyon ve silâ qıdırğanlar. Onıñ evinde yaşağan 20 yaşındaki soyu Emir Hasanovnı yaqalap, Polis bölügine alıp ketkenler. Evge sürip kirgen küç hadimleri em büyükler, em kiçiklerni tizge qoydılar. Bundan soñ turmağa ruhset berdiler ve tintüvni başladılar. Telefon açmağa bir saniye bermediler. İşğal olunğan Qırımda ötkerilgen tintüv ve yaqalanuvlarğa Ukrainada teşkil etilgen Qırım prokuraturası seslendi. Anda cinaiy iş açılğanı aqta bildirdiler. Tintüvlerni keçirgen insanlar yaqalansa, olarnı beş yılğa qadar azatlıqtan marum ete bileler. Zdiyснюється protsessualne kerevnıstvo u kriminalnıh provacennâh. Delil olaraq bizler cinaiy iş açtıq, qanunsız ev meskenine sürip kirüvi ve qanunsız serbestligine qarşı çıqmaqtır. Şimdi bizler qırımtatarlarnıñ aqlarını bozuluvı boyunca taqiqat işleri alıp baramız ve ileride qanuniy ceetten qıymet kesecekmiz. Hizb ut-Tahrir işinde şeklengen Muslim Aliyevni aqıl hastahanege yollağanlar. Advokat Emil Kurbedinovnıñ fikirince, mabuske nisbeten mecburiy psihiatrik ekspertiza keçirmege isteyler. Yaqın vaqıtta bu iş boyunca şeklengen daa altı şahıs aqıl hastahanesine yollanılacaqtır. Biz onı alıp ketken yerge barıp körüşmege tırışacamız. Men altı adamğa qarşı qararlarnıñ metinlerini kördim. Bu qararlar episi mecburiy tarzda psihiatrik ekspertizanı keçmege mecbur etecektir. Vesiqalar tasdıqlanğan ve Federal telükesizlik hızmetinden edi. Mecburiy psihiatrik ekspertiza şart degil. Bu aqta Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerov bildirdi. Keçenleri oña qarşı da FSB hadimleri aynı ekspertiza tayinlegen ediler. Olar menen birdemlik olğanları içün göñülli olaraq ekspertizadan keçmege istemediler. Olar qabaatlanğan madde boyunca böyle ekspertiza keçirilmesi şart degildir. Menimcesine, bu qıynavlarnı keçirmek içün bir usuldır. Bu bir büyük azaptır. Rus tarafdarı faalcileri 2014 senesi 26 fevral künü ötkerilgen mitingde Qırım parlamenti ögünde toplaşqan qırımtatar faalcilerini iterip çıqarmağa tırışqanlar. Böyle izaatnı Ahtem Çiygoz işi baqıluvı devamında şaat olaraq kösterilgen şahıs bildirgen. Bu aqta 42-nci mahkeme toplaşuvından soñ advokat Nikolay Polozov bildirdi. O, Aqyardan yüzge yaqın insanlar avtobuslernen kelgenlerini tasdıqladı. Olar qırımtatarlarnen Rusiye ve Aqyar bayraqlarını ellerinde tutıp çatışmalarda iştirak etken ediler. Nikolay Karpük ve Stanislav Klıh İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine şikâyet yollaycaq olalar. Mabüslerniñ advokatı İlya Novikov bildirgenine köre, taqiqat izolâtorında eki yıl devamında bulunuvları. Karpük ve Klıhqa büyük zarar ketirgen. Mabusler Çeçenistanda İçkeriya Cumhuriyeti tarafında cenkleşkeni sebebinden qabaatlanalar. Biz eminmiz, eger bizde Avropa mahkemesiniñ qararlarını beklemege vaqıt olğan olsa, bu qarar biz içün faydalı olur edi, çünki anda pek çoq buzulıqlar bar, İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesi ise olarğa diqqat ayırıp olamay. Lâkin, afsus ki, bizim vaqıtımız yoq ve özümizge eki, üç ya da dört yıl beklemege ruhset berip olamaymız. Uquq qorçalayıcılar işğal olunğan Qırımda insan aqları bozuluvı delillerini Halqara arbiy mahkemege yollağanlar. Olar arasında yedi öldürüv, on beş insannıñ zorbalıqnen yoq oluvı, insanlarnı qanunsız apiste tutuluvınıñ 90 qayd etilgen vaqia ve 39 insanğa nisbeten qullanılğan azap delilleridir. Cinayetçilerniñ qabaatlı olğanını bizler resmiy şekilde tanılmasını isteymiz. Materiallarda keniş sürette qırımtatar halqına basqı olğanı qayd etile. Bu tedbirde Rusiye Federatsiyası tarafından teşkil etildi. Bu cinayet sistematik ve keniş yapılmaqtadır. Onıñ içün bu delillerni tünevin mahkemege yolladıq. Bizler qanunsızlıqnen küreş alıp barmağa isteymiz. Halqara cinaiy mahkemede cinayetçiler cevap bermeliler. Qırım telekanalları içün 30 million, olar arasında ATR telekanalı da bar. Bugün Ukraina parlamentinde akimiyet paralarnı teslim etmesi içün mezkür qanunnı qabul ettiler. 227 millet vekili destek kösterdi. Tafsilâtlıca Elvina Seytbulayevanıñ levhasında. Yuqarı Şurasınıñ birinci vitse-spikeri İrina Geraşenko deputatlarnı session zalğa kirmege davet ete. Kün terkibinde Bücet kodeksine deñişmeler kirsetmek, yani Qırım ve Aqyar içün çalışqan telekanallarğa para ayırılmasıdır. ATR telekanalı işğal vaqtında canlı yayında işlegen yekâne kanal edi. Başqa kanallar anda yoq ediler. Olar bizni bir şeysiz qaldırdılar. Biz ise balalarımıznı, bu jurnalistler, operatorlarnı Kiyevge köçürdik ve yerleştirdik. Biz toqtamamız, amma bütün masrafnı özümiz çekip olamaymız. Meseleni muzakere etkende çoqusı deputatlar minberge çıqa, bücetke deñişmeler kirsetmesine qol tutalar. Bugün bizler işğal etilgen Qırımda qalğan insanlarğa minnetdarlıq bildirmek kerekmiz. Bugün ATR telekanalı mecburiy şekilde Kiyevde çalışa, onıñ litsenziyası içün borcu bar, amma olar çalışa. Bu telekanalnı sputnik vastası ile qırımtatar halqı baqa, men bunı eminliknen aytam. Bizler qırımtatarlarğa ve ukrainalılarğa işğal etilgen Qırımda haber bermek içün yekâne tele ve radiokompaniyağa maddiy yardım bermek kerekmiz ve bunen Qırımnı Ukrainağa qaytararmız. Vidrojeniye firqası temsilcisiniñ deputatı Anton Yatsenko qarşı çıqa. O, devlet-hususiy telekanallarğa qol tutmamaq kerekligine emin. Bu şirket devlet mülkiyetinde degil ve biz çıqarğan qanunlarğa köre, çeşit türlü kütleviy haber vastalarına maddiy yardım ayırılması esapqa alınmağan edi. Şimdi laf 30 million grivnanı konkret şirketke ayırılması aqqında kete. Ses bereler, 214 ses yetişmey. Parlamentiniñ reisi Andrey Parubiy deputatlarnı session zalına kirmege davet ete. Daa bir kere bu deñişme içün ses bermek içün deputatlar qol tuta. Ekinci seferden 227 deputat qol tuta. Çubarovnı ve qırımtatarlarnı hayırlaymız. Men sualni eşitkende çapmağa başladım. Logvinskiy maña telefon açtı. Eger de men eşittirmegen olsam, bu masqaralıq olur edi. Men eminim, ukrainlilerni qırımtatarlarsız bir millet olaraq tasavvur etmek qıyın. Sıfır ses, yani Opoblok ve Samopomoşç firqalarından iç qol tutqan olmadı. Lvov meri Sadovoynıñ firqası parlamentte iştirak etmedi. Sebebi, Opoblok firqasınıñ deputatı Vadim Novinskiyniñ mesüliyetke çekilmesidir. Bizler, elbette, qol tutamız, amma bugün bizler parlamentte oligarh sisteması olmasın dep, buña diqqatıñıznı celp etmege isteymiz. олігархічні корупційні сили. Endiden soñ bu bücetke deñişmelerni parlament yolbaşçısı ve prezident imzalamaq kerek. Elvina Seitbullayeva, Natalka Kalinka ve Asan Eminov, Zaman, ATR. Göñülli olmasa, sopanen. Böyle usulnen Qırımnıñ işğalciler yolbaşçısı Sergey Aksönov Bağçasarayda qanunsız ticaretnen küreşmege çağırdı. Bunı yerli memuriyet vekillerinen ötkerilgen toplaşuvda seslendirdi. Endiden soñ öz mahsulatını ruhset berilmegen yerde satqanlarğa qarşı para cezası eki kerege arttırılacaqtır. Bağçasarayda anda politsiya, OMONnen barmaq kerek. Anda dolandırıcılar taqımı qurucılıq meydanında mustaqil şekilde köy hocalıq mahsulatlarınıñ alış-verişinen oğraşa. Paralarnı er bir insandan toplaylar. Yani bu arsız şahıslar kimseden qorqmay. Arqağa tayaqnen. Keriçte cemaat toplaşuvı mitingge çevirildi. Yerli sakinler kapital tamir işleri keçirilüvini muzakere etmek içün toplaştılar. Tamir işleri ne vaqıt başlaycağı belli degil. Kapital tamir işleri keçirilmesine insanlardan para cıya ekenler. Kerekli miqdarda para toplanmasa, işler başlanmaycaq eken. Para bermegenlerge qarşı işğalciler para cezasını belgileycekler. Evler ellilerniñ senelerinde qurula ediler. Toplama fondı tamirlenmesi içün edi. Sovet ükümeti dağıldı, fondnı ise bölündiler. Şimdi bizler kene de tamir etmesine para bermek kerekmiz. Biz sizlerni deñiştirecekmiz. Qırım şeerleri tazlaşa, yeşillik qalmay. Aqmescit ve Aqyardan soñ Kefe şeerlerine de terek pıçılması başlandı. Şeer sakinleriniñ fikrine köre, böyle şekilde devlet bücetinden para ayındıralar. Faalci terekler pıçıluvınen bağlı çekilgen videonı internetke yüklegen. İdöt tselenapravlennoye osvoyeniye sredstv büceta putем vırubki jivıh i zdorovıh derevyev. Yujnıy gorod Feodosiya letom v solntsepök ostayotsa bez maleyşey teni. Varvarskoye uniçtojeniye. Geniçeskte gaz bar ve o Ukraina devletiniñ Arabat belinden kelmektedir. Şeer sakinleri bundan emin. Lâkin Aksönovnıñ sözlerine köre, Geniçesk ealisi Qırım gazını almasa, buzlaycaq eken. Krım Realii jurnalistleri sakinlerden olar Putinden gaz bermesini rica etkenlermi degen sual berdiler. Men rica etmedim, men atta ne sorağanları bilmedim. Bizge öz gazımız yete. Aksönov, Kim sorağanını bilmeyim, bizim öz gazımız bar. Ve kim kimge gaz bermek ricası ile muracaat etkenini eşitmedim. Ve elbette, menim fikirimce, bu yañlış areket. Bunıñ episi yalandır. Men inanmayım. Ya kim sorağan, siz bilesiñizmi? Bilmeyim. Siz soramadıñızmı? Yoq, soramadım. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı geceler tileyim. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.